Sigui. Yes. Mi no sa si tin tòg di bia pasá algun preguntanan, kosnan ku a keda den mente. Mi soportá lo ta tòg importante pa bo sa, pero sa bo por a bin kla kuné ku tipo kiko nan. Yes. No tin tin pregunta? Nos kuminsá. Ok, parse no tin. Bueno, yo nos ta bai wak nos ta kabando ku e tema. Aki nos ta tira ku kasi tur kos kaba. Si, nos ta tira ku kasi tur kos kaba. Sí, nos tin ku sigui kinanan. Tin ku sigui kinan. Bueno, ami djis hasi un resumen chikitu. Dus nos ta bezig òf nos ta trata anto santifikashon, kual ta hopi importante pasobra akinanan e ta un demostrashon, santifikashon e ta un kresementu i alaves e ta un demostrashon di e poder di Dios ku ta obrando den nos. Right? Ke men di hende por mira, manera Hesus a bisa laga boso lus bria, pa asina ei ku nan por mira, esei esnan no tin Cristo por mira, i asina glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Right? E bida santu, e bida den santifikashon ta simplemente e tin ku keda glorifiká Dios. Dus keda demostrá e poder di Dios, poder rekreativo di Dios, kon e ta rekreá bèk den nos e imágen di Cristo Hesus den nos. Right? Dus e hende por mira e ora ei ku epa, no, mi esaki sí ta un hende ku mi ke mende el haña Cristo. Right? Nan ta bisa, no, mi hende ki, fe loke mi konosé hende ki, hende ki a kambia. Right? Anto einanan abo por dun'é Hesus, esun ku a kambia bo, esun ku a transformá bo, esun ku a rekreá bo. Ok, krea bo bek di nobo, krea un spiritu rekto den bo. Anto e ora ei bo por demostr'é, bo por wijs'é na Hesus. Right? Anto di mes bo ta un testimonio bibu, pasobra hende sa ku bo tabata un hende hopi prekelig, un hende impaciente, kisas un hende ku ta rabia lihe, un hende por ta ku, ya, e por konfia, i noem maar op, tur e otro karakteristikanan malu den karakter di hende, pero hende ta mira ku no, awor ki bèrdat bo ta otro. Anto yora ta bal la pena yora i sigui Hesus ku bo tambe ku a kambia bo, pasobra mi tambe ke kambia, pero mi no ta sa kon, anto awor bo a splika mi kon, bo a bisa mi di Hesus, bon mi tambe ta bay double check wak kon ta ku Hesus, pasobra mi tambe mester un kambio aki, anto hende ta bay ta eksperensia Kristu pa su mes, right? Dus esei santifikashon ta hopi, pasobra kòrda bon, bo tin ku wòrdu hustifiká promé, No basá riba un mérito di bo parti, di nos parti, sino Hesus ta laga bo bini, kibrá manera bo ta, ku tur loke bo tin, anto e ta esun ku ta bai deklará bo hustu, sin nada di bo banda, na promé lugá. I awor ku el a hasi bo hustu, bisti bo ku su hustisia, ok, awor e ta obra den bo awor, un kambio, kurason nobo, e ta hasi bo yu, i awor duna bo e poder awor pa bo biba e bida ku ta konforme lokual e palabra ta siña. Right? Anto p'esei ta bisa, A todos los ke resibieron, na tur esnan ku a risibié, el a duna potestat pa ta yunan di Dios, na esun ku kere òf na esnan ku kere den su nòmber. Mira, el a duna potestat, el a duna poder pa bira yu di Dios. Right? E poder aki no ta wòrdu hañá, manera di bisa kinan, den e agente humano, sino e ta kiko? E ta e poder di Dios. Nos mira ke men ta p'esei. Dor di e kambio ku ta tumando lugá den nos, nos por testifiká di kiko? E poder di Dios. E ta bisa ku ora ku e alma risibí Kristu, e ta risibí poder pa biba e bida di Kristu. A mira, dus ora bo a wòrdu hustifiká, awor bo ta bai haña e poder al mismo tiempo awor bo kana di obedensia, awor bo biba e bida di Kristu, dus awor Dios ta e ta ekipá bo, ta ekipá bo pa bo por pa e por bira un realidat, si no bo no por hasié di bo mes. Ok, te kaminda kinan e ta komprendibel, segun mi a heral'e un tiki, ta e ta. Sí, Steven, ta comprendí. Ja. Ok. Tremendo. Dus e ei e felicidad ta e resultado di e santidad. Mi kier sa mi cuminsa um, sin haci oracion. Dus e ora ei nos ta bai den un palabra di oracion. Right? Tur ruman cu kier haci oracion? Nos por ranka sali mes mes. Hoy ta djis un introdukshon, resumen, pero awor nos ta bai start. Ahora. Bo. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos Señor mi Dios, nos ta yama bo danki pa e oportunidat pa nos por bini atrobe huntu komo rumannan pa nos por studia, o Señor mi Dios. Ta pidi bo pa bo por derama bo Spiritu Santu Riba nos kada uno, Señor, tantu Steven komo nos, i ungi su lepnan, o Señor mi Dios, pa lo pa ta loke ku abo tin pa nos pa awe, Señor mi Dios. Laga el e ta hasi un impakto den nos bida, pasobra nos por wòrdu hustifiká i santifiká tambe, o Señor mi Dios. Esakinan tur mi ta pidi bo den e dushi i poderoso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn i amèn. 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 Yes, Amèn i thanks. amèn. Thanks Clary pa orashon. Yes, dus e ora ei, manera ta bisa ki nan felisidat ta e resultado di santidat i e konformidat ku e boluntat di Dios. Ok, laga e pone asin ki tin, si, manera ta bisa no, felisidat ta e resultado di santidat. Ke men eigenlijk ei den tin felisidat. Right, hopi be nos ta buska felisidat den hopi ko, pero nos ta ripará ku e ta kaba, eh. Unda ku bo busk'é e ta e ta kaba. Bo busk'é bo bo manera tin be nos ta haña un ko nobo, nos ta kontentu pa un ratu, pero despues e kontentura ta bai. Bo mira? Tur kos ku bo tin ta pa un ratu, pero nos wak bon e felisidat real, esun berdadero, e ta sinti bera den e santidat, den bo den bo kaminata ku Kristu. Segun bo ta kana e joy, e goso ta den e kanamentu ku Hesus. Den e kanamentu, i den bo ta haña bo mes tambe. Bo ta mira bo balor tambe, bo ta mira ku kuantu Dios stima bo. Pero bon, den mundu tin hopi kos ku nos ke, right? Tin hopi kos ku nos lo tin gana di dje, pero nos ta mira ku no ta tur kos nos ta haña, no ta tur kos ta pa nos, aunke nos tin gana, òf tin be nos ta hañ'é sí, pero no n'e ora ku nos a pidiel, nos ta hañ'é mas despues. Dus esei ta esei ta e ko, pero Dios a primiti nos tòg e pas i e felisidat. Anto e ta den e kaminata ku Dios òf e resultado di e santidat i e konformidat ku e boluntat di Dios. E ta bisa esnan ku ta deseá di di ta santu mester primeramente ta santu riba tera, riba e mundu aki, paso ora ku nos Ora nos laga e tera aki, nos ta hiba nos karakter huntu ku nos. Den otro palabra, kiko ta loke nos tin ku desaroyá riba e mundu aki promé ku nos bai na e siguiente, bai shelu òf den Jerusalèm Nobo? Nos tin ku desaroyá kiko? Santidad. Ok, sí, kiko mas? Nos karakter. Ja, ja, nos karakter. Mhm. Mhm. Bueno, awor kon, dikon nos karakter? Awor. Pasobra nos no por drenta ku nos karakter manera e ta awor. Ja. Nos mester ta limpi. De tal manera Cristo. E karakter di Cristo nos mester. Sí. Awor e karakter aki, no? E kòki ta un kòki ta kambia djawe pa mañana kòki, so nos adelante ke kòki, nos a wòrdu formá, dus e ta un kòki ta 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 kos ta si kambia. Pregunta, eh? E no ta kambia di un dia pa otro, nos mester bai den e pa wak kon Cristo a kana pa por bai wak ku nos por kana mes kaminda ku Cristo a kana i forma e karakter di Cristo pa nos mes dan. Asina men, ta kambia di un dia pa otro. Te men eur ei si e karakter ta importante pa e por wòrdu kambiá. So ya, nos bisa ku ta ku tin su hábitonan kuné. Si e ta importante pa e wòrdu kambiá, anto e ta un kos ku mi no por laga tempu pasa bai riba dje sin traha riba dje. Awor, oke, Kon mi ta hasi traha riba dje aparte di kana ku Kristu? Òf kon Kristu lo yuda mi traha riba dje? Esei ta bira parti bo fe, lo ora bon bo tin kustumbernan, eh? Nos bisa bo ta un hende impasiente, laga nos pone impasiente. Kon bo ta kere Hesus lo deal ku Ku mi? Nos bisa si ami ta impaciente, kiko e lo manda of bo sa si nos por duna un voorbeeld kiko lo e manda pa train mi? So e ta un training e ta eh, training pa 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 haci mi un hende ku pasenshi ho. Nos bisa den mi karakter mi no tin pasenshi, e tin ku siña mi pasenshi. Nos Kiko mester lo. di Spiritu Santu pa yuda nos keda resa pidi pa nos haña e Spiritu Santu ku ta yuda nos pa kambia nos karakter anto bai mas den e Palabra di Dios. Juist, juist. Esei ta bèrdat. Pero kon kon Dios lo hasi awor? Pasobra ora bon e tin ku Mester tin un algu ku lo bai demostrá mi ku ei el a kambia bèr e karakter e ta e bezig ta improve. Bo dice e no a yega kaminda el a mester a yega ainda pero sa bo ta mira improvement eh. Anto yori kiko lo demostrá ku tin un improvement. Ora bo hasi un U-turn, ku bo laga tur kos di ántes bai patras, anto bira kompleto, hasi un U-turn kompleto. Esei ta, sí, esei souiso nos tin ku hasié. Pero Segun Dios ta manda algu, ta manda algu. Sabí? Segun ku bo ta haña e pruebanan tambe den bida. Bo ta bai na wak e palabra di Dios mas tantu, anto riba bo drecha. Ok, ok, ta manda e pruebanan, sí, ma tene un, ke mas? Clary ta bisa algu? E te testnan mi ta bisa ku bo ta keda ainda bo kaminda te ora ku bo develop e pasenshi ei. Ja. Asina mes, prueba, test, sí, men ko. Dus den otro palabra, bèrdat, manera ruman a bisa ku e pruebanan ei, e testnan ei, ku Dios ta manda, ta juist ta nan ta bai laga bo mira, ei no, mi ta, no, mi falta hopi, òf no, e ta bayendo sí, antes lo m'a antes lo m'a pèrdè pasenshi kaba, pero ei, m'a want'é un tiki mas. Gloria na Dios. Ok, bo ta bayendo. Ah, mi yega ainda. Bo, ah, bo le bin un test, kisas bo faya di esei, bo dici, eh, eh, berdad, mi yega ainda. Ah, mi yo mi hari ainda manera ku ku m'a gané kaba. Pero ainda mi tin un, bo sa kon? Impaciencia den mi. Entonces, bo ta a base di e testnan, base di e pruebanan. Bo ta mira tambe na unda bo ta. Right? Bo por mira na unda bo ta. Anto Dios tin ku manda prueba ku ta trainingnan pa nos karakter por wòrdu desaroyá. Si no tin un krus, no tin korona, si no tin training, finalmente bo ta bai druip den e eksamen. Dus Dios tin ku manda training. E tin ku hasi bo fuerte, bo tin ku train. Bo mester pasa e prueba di karakter, pa asina ei bo por ta kla pa drenta. Ke men ora ora bo wak e koki, bo ta mira ku Dios no ta laga nos batayá nos nos so ku nos so. Si sa ke ku e ta e no ta bai bira nada no. Nos ta asina kómodo den nos vèl kaba, ku pa bo kambia ku e ta bira un kos difísil. Di nos mes nos no ta bai hasi koe no. Bon manera pasobra nos ta bon manera nos ta pero Dios si ta mustra nos ku nos no ta ni un tiki bon. Right? Wak ta bisa den dos Timoteo dos 21. P'esei un hende purifiká su mes di e kosnan aki, e lo ta un instrument pa onor, santifiká, útil pa e maestro, prepará pa tur bon obra. Ta mira? Pues si nos purifiká nos mes, nos ta instrument pa onor, santifiká, útil, se por usa nos yori, no? Por si un ehèmpel, si mi bole ku e impasenshi, un hende impaciente, ya, pa glorifiká Dios tur ora òf den tur kaso, pasobra ke pèrdè pasensia ta sali for su kueru. Bo kohe? Dus e ta laga Dios su kara na bèrgwensa den e kuadro ei. Ta p'esei karakter mester wòrdu desaroyá bèrdat riba e mundu aki. Levítiko 20, 26, Asina boso mester ta santu pa mi, pasobra ami, Señor, ta santu, i mi ta apartá boso for di e pueblonan pa boso ta di mi. Miren, Dios ta apartá nos pa nos ta di dje. Ok, dus papiando ke ta bai di santu, santifiká. E ta bisa, awor ku hende a komprondé kiko ta nifiká santu òf ser santu òf ta apartá, awor nos por komprondé tambe e motibu dikon Pablo ta bisa den Hebreo 12, 14, Aspirá pa tin pas ku tur hende i sin santifikashon nos no por mira Dios. Kedando den Hesus i pasando tempu den Su Palabra, nos ta krese den santidat i komunion kuné pa transformá nos diariamente. Yes, ku nan keda den e konan di Dios, e koe ta yuda nos. E ta yuda nos ègt, ègt studia, sa. Pasa tempu den tur loke tin di haber ku Dios. Tempu ta serka, anto nos tin probechá e kon aki. Ok, koma nos por saka awe? E ta bisa nos asina aki. E ta bisa nos asina aki. Are we so insensible as a peculiar people, a holy nation, the inexpressible love that God has manifest for us? Ok, salvashon no ta en kuanto di djis boutisá, di tin nos nòmbernan skibí riba e buki di iglesia, no ta simplemente dor di prediká e bèrdat, pero e ta un union bibu. Eigenlijk e ta ku Kristu Hesus pa renobá e kurason, hasi e obra di Kristu den fe i laborá ku and labor of love, i e labor di amor òf e obra di amor den pasenshi, humildat, no, meekness, mansedumbre i tambe speransa. Right? Dus No ta simplemente djis boutisá ta kla. Right? E kos ta sigui bai. Nos mester yega na un bida santifiká, un bida transformá. Pasei e ta bisa den Hebreo dies 26, Si nos sigui peka boluntariamente, despues di a risibí e konosementu di e bèrdat, no ta keda sakrifisio pa piká mas. No ta keda sakrifisio pa piká si nos sigui peka boluntariamente. Dus eksèpt fuera Dios yama bo e hiba bo den su kaminda, Dios ta expect pa nos no por, nos no sigui bai den e bida bieu bek. Ok, tur ruman ku ke lese? Hebre, Lucas 11, 25 I ora ku e te ku bin, 26. e ta hañ'é barí i tur na òrdu. E ora ei e ta bai i ta hiba huntu kuné shete otro spiritu mas malbado kuné, i nan ta drenta paden i ta keda biba einan, i e último estado di e hende ei ta bai bira pió ku esun promé. Juist. Ke men di no ta kumbiní nos bai bèk. Bai di una bes ku bo ta den Hesus, keda den Hesus. Una bes ku el yama bo, sigui tende na dje. Pasobra e ta e ta dangerous, dangerous ora ku nos bira lomba bèk despues di a risibí e yamada òf despues di a kuminsá kana kuné. Right, hopi hende ta hasi esei, pero no ta rekomendabel. Right. Ok, tin ruman ku kere hasi esei? Dos Pedro dos 21. Sí. Pasobra lo tabata mihó pa nan si nan no a konosé e kaminda di hustisia, ku despues di a konosé esaki nan bira bai for di e mandamentu santu ku a wòrdu entregá na nan. Yes. Sí, ta mihó ku nan lo no a konosé. Mira, dus ta e kaminda di hustisia. Awor bo ta, nan a bisa bo a konosé e bèrdat, eh? Bo a sa e kon nan, bo a skucha kon nan. Awor bo ta bira bai pensando ku, ai no, mi ta mihó asina, mi ta skapa. Ah? No, bo ta kon, awor ke kondenashon ta konta mas, so bo a sa e bèrdat. Bo no ta sa ya, pero bo sa bo. Steven, pero Sí. Esei ke men awor ku bo sa kiko ta pasa, anto bo ta sigui den, bo ta bira bai tòg den piká. Dus eigenlijk no tin pordon pa bo mas. Bon, ya, ainda Spiritu Santu ta papia wak ku bo ta bira bèk. Pero ta un kaminda ku e no ta sigui papia si bo sigui persistí. Ja. Dus Dios no ta un Dios ku ta bira lomba dirèkt pa bo, pero sí e tin un limit. Ja. E tin un limit, so e tin ku respetá hende tambe. Si hende mes no ke, anto e ora ya, e ora El a hasi tur di tur di su banda, pero e nemeun ta interesá, nemeun ke, wèl, yori tin ku lag'é pa su suerte no. Asina ta, dus Dios ta un Dios ku ta buska i no ta buska mooi pa rechasá nos. Nunka e ta laga nos bai, asta ora nos ta rebeldiá kontra dje. E lo sigui stima nos i buska moda pa hala nos serka dje. Jeremías 31, tres. For di leu ya Señor a aparesé na dje, bisando, Mi stima bo ku amor eterno, p'esei ku miserikòrdia mi a hala bo. Tanten ku por hala nos, e t'ei. Te hopi bunita. Sería ta un speransa pa nos. E ta bisa, Ora mi wak na mi mes. Mi no sa kon mi ta hasi salba. Ma ora mi wak riba Hesus, mi no sa kon mi ta hasi bai perdí. Sa mir'é? Sa mira kon e amor di Dios ta. Kon mi ta hasi bai perdí? Bo mene? Kon? Ora mi wak na Hesus, stima mi asina tantu, no? Pero mi wak na mi mes bisa, no, e kos aki mi por logr'é. No purba ku e faya, ay no, lo mai ku e, right? Pero nos ta mira ku nos por e tòg si. Nos por e, den Hesus, den Hesus, nos tin bai p'e, right? Sin give up, bai all the way te na final. Ta mi wak. Sa keda riba e akinan. Yes. Sa keda un otro deel di e les seis. Intitulá E Aktitut di e Berdadero Santunan. Ok, dus nos a studia santifikashon. Nos bai un tiki mas zoom in riba e aktitut, karakter, karakterístika di e santunan. Ok, nos ta bai zoom in un tiki riba dje. Ta bisa ki nan hopi ta e persona ku ta skibi mi puntra mi si e mensahe sorry, si, si e mensahe di hustifikashon pa medio di fe ta e mensahe di e tres angelnan, mi a rospondé, asina mes, e mensahe di e tres angelnan ta hustamente esei. Ok, nos ta kòrda e mensahe di tres angel, aña di Revelashon dieskuater, versíkulo seis i shete, ku ta hasi un yamada mundialmente. Predikando un evangelio eterno na tur esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ok. Pues, esaki ta e mensahe, laat bisa ku sentral ku mester ta wòrdu prediká awe, kual ta inkluí òf den su esensia bo tin e mensahe di hustifikashon pa medio di fe ku nos a dil kuné promé ku esun di santifikashon. Anto den hustifikashon kual ta asina importante e ta un mensahe ku tin bai mundial. Awor ku nos tin nan, ken por lese e pregunta aki ku ora nos kambia algu ku Dios stablesé den su mensahe, esta e evangelio eterno, pa otro evangelio, ken nos ta bezig ta adorá? Tin un hende ku por lese Romano unu En adelante 21. Romano unu, 21 ta bisa, Pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a onr'é komo Dios, ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den nan spekulashonnan, i nan kurason bobo a bira skur. Profesando di ta sabí, nan a bira bobo, i a kambia e gloria di e Dios inkoruptibel pa un imágen den forma di hende koruptibel, i di para i animal di kuater pia i bestia ku ta lastra. Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Amèn. Dus, ora nos kambia e evangelio, nos ta bezig siguiendo riba un otro kaminda. Sea bo ta kere algu otro, un otro mensahe di bou un otro adorashon, un otro Dios. Dus e evangelio ta hopi importante, pa nos ta siguiendo esun korekto, skuchando esun korekto tambe. Dus, e ta bisa Cristo su hustisia ku esaki sea nos plataforma, e bida mes di nos fe. Right? E ku aki ta speransa grandi ta. E kada bes nos kòrda bèk fu i unda Dios a saka nos. E hustisia di Cristo ku ta cover nos, ku ta danki na Hesus, ke tu bai danki na Hesus tur dia, tur dia, dikon ku mi ta aki? Danki na Hesus. Esaki mester nos plataforma. Ok, kiko ta nifiká teme Dios? Pasobra e promé angel, nos bai bèk, e ta bula, ta tin un evangelio eterno ku tur e tipo di konai, versíkulo shete, el a bisa teme Dios i Tene rèspèt di Dios. Dun'é gloria. Kiko esei ta nifiká? Dun'é gloria òf duna gloria na Dios ta nifiká revelá su karakter den esun di nos i di e manera aki hasié konosí. I nos lo glorifiká Dios den kualkier forma ku nos ta hasi konosí e Tata i e Yu. Tremendo. Eh, nos ta glorifiká Dios den kualke forma ku nos ta hasi konosí e Tata ku e Yu. Ya, souiso e ta Dios ta amor, eh. Nos ora bo hasi e konosí ki bo mester tin i ke hende mester por mira den bo. Amor. Guys, e tin pasenshi tambe Dios. Dus ora hende wou bo ke mester mira, wey bo ta un hende ku pasenshi. Ke mester por mira no, hende ki ta un hende humilde, hende ta un hende mansu. I Ora bo ta mira. recto. Ablief? Recto. Recto tambe, sigur sigur. Si, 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 si. Dios, Dios mes tampoco no ta gaña, no? Dios ta recto den tur cos, eerlijk, hust, ke men e ta tene husticia. I ta asina nos tambe mester ta. Ya lastimamente tin ora nos ta wak bisa e e Señor no aki nan ainda mi falta. Bon ya, nos por falta. Nos tur a bin ku yen falta serka Hesus, pero e ta bin yuda nos si pa nos buta nos mes den e lugá korekto. Ok, dus nos tin ku kon laga laga e Tata ku e Yu ta konosí atraves di nos. Ok, ruman ku resa dos Pedro dos nuebe, 12. Dos Pedro nuebe te 12. Ruman ku Anto kere si? Señor sa tambe kon pa reskatá e santunan for di tentashon i kon pa tene e hustunan bou di kastigu pa e dia di husio, pa e dia di husio. Dies, i spesialmente esnan ku ta sigui e karni den su deseonan korupto i ta despresiá outoridat. Tribi, kabesura, nan no ta tembla ora nan ta papia malu di mahestatnan angelikal. Miéntras ku angelnan, kualnan ta mas grandi den forsa i poder, no ta trese husio di maldishon kontra nan dilanti di Señor. Ma esakinan, manera bestia ku no por resoná, nase komo kriaturanan ku instinto pa wòrdu kapturá i matá, papiando malu di kosnan ku nan no tin konosementu di dje, lo wòrdu destruí tambe den e destrukshon di e kriaturanan ei. Ok, dus Dios sa kon pa reskatá e tan e santunan for di tentashon. Ki enemigu ta bin ku su tentashon? Pero Dios sa kon pa reskatá nos for di dje. Ke men Dios ta ei all the way, all around. Right? Wanneer e tentashon bin, e ta yuda. Manera nos a bisa hoy un par di be, e tentashon ta bin wèliswaar, pero no pasobra bin mi tin ku kai den dje. E ta un opsi. Un opsi. Ora bon, tur tentashon ku Dios permití enemigu bin kuné, so lo mira ku bo por want'é. Si el a mira ku bo no por want'é, e no ta lag'é bin. Dus, si esei ta e kaso, anto ora mi por trace bek i bisa tur bia ku mi a kai ta pasobra mi a deskuidá, mi a desviá, mi mes tabata kier hasi mi mes kos, no kier a someté na Dios. P'esei mi a kai. Ok, sea santu, sí, sea santu manera ami ta santu, sea arepentí boso i boso i kombertí boso. Ok, nos tin kuater teksto aki, tur ke les'é. Nos lesa un di esun links. Levítiko diesnuebe, unu i dos. E ora ei Señor a papia ku Moses, bisando, Papia di henter e kongregashon di e yunan di Israel, i bisa nan, Boso sea santu, pasobra ami, Señor boso Dios, ta santu. Amen. Levítiko 20. 26. Sí. Asina boso mester ta santu pa mi, pasobra ami, Señor, ta santu, i mi a apartá boso for di e pueblonan pa boso ta di mi. Levítiko 11, 44 Pasobra ami ta Señor boso Dios. Konsagrá boso mes anto i sea santu, pasobra ami ta santu. I no hasi boso mes impuru ku ningun di e kosnan ku ta krui. Ah, no. Kriul. Kruel. Kriul. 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 Ku ta kriul den otro riba tera. Teo kuater, diesshete. For di tempu, tem, for di e tempu ei, Hesus a kuminsá prediká i bisa, Repentí, pasobra e Reino di shelu ta serka. Un kos mi ta kere sa e palabra ta ke ta nifiká. Sí, Tuni di Levítiko 11, 44, no? Sí. Si mi ta kere esei ta e forma ku nan ta skibí. A bes nan ta lora den otro, nei? Ah, sí, ya, aha. Sí. Mane un bichi ke konai nan ta lora masha. Por den otro, me. Masha vies, me. Sí, slakt. E bes nei. Sí, e ta bèrdat. Sí. E ta bisa, sí, men di bèrdat manera nos ta lesa awor, sea santu, nos mester ta santu, bèrdat tin hopi versíkulo mas ku ta mustra ku nos mester ta santu manera Dios ta santu. Ok, loke Dios ta hasi ta rekordá nos pa nos por ta santu miéntras nos ta spera e binida di Hesus Pasobra e huisio a kuminsá kaba. Pa konfirmá esaki, nos por resa Revelashon 22, dies. I Jesus a bisa, El a bisa mi, No seya palabranan di e profesia di e buki aki, pasobra e tempu ta serka. Laga esun ku tin hustu sigui hasi hustisia, laga esun ku tin puru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Ok. Dus, akinan na Revelashon ta e último kapítulo ta kòrda nos ku Hesus ta bin ku su rekompensa, su reward, pa duna kada ken segun su obranan. Anto ya, esun ku a biba oprècht, esunnan ku a kana un bida hustu òf santu òf sí. Mester sigui tene nan mes asina, mester hou e. One, perseverá te na final. Right? Ok, dus akaso apòstel Pedro no a prediká e mesun evangelio? Ok, sa awendia um, hende tin miedu di bisa ku nan ta santu òf yama nan mes, ya bo no ta deklará bo mes, pero nan tin miedu di usa e palabra. Right? Pero Dios a yama nos pa ta santu. Ora nos mester biba un bida santu. Ok, dos Pedro tres djesun, tin un hende ke lese i esun djeskuater tambe. Komo ku tur e kosnan aki lo wòrdu destruí di e manera aki, ki sorto di hende boso mester ta den un kondukta santu i deboto? P'esei, stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Amen. Amen. Bueno, ke ma Hesus ta biniendo pronto. Nos no sa ki dia. E dia ei ta ainda. Pero e tin ku haña nos si den pas. Sin mancha i sin kulpa. Ya, nos sabi ku un dia, un dia pa otro, nos wowo por sera. Habri bek tene binida. Asina, ya. Ora ku e wowo sera òf ora ku Hesus bini, un di dos, e tin ku haña nos den pas. Mira, e tin ku haña nos riba e liña den e amor, hasiendo su obra, bibando un bida santu i deboto. Ma esei ta loke Dios ta ferwagt, eh? P'esei. Juist, nos ta kòrda den e tempu di Juan tambe kon Herodes a laga riba petishon di Herodias laga kap kabes di Juan ku tabata prediká hustisia, tabata prediká Kristu den e lei. Right? Enton esei a hib'el finalmente na morto. Pasobra e tabata prediká tambe pa biba un bida dediká, un bida santu. Anto nan ku kier a biba den karni finalmente a a mat'el. Ok, tin un ruman ku kier lesa Mateo seis, 20. Pasobra Herodes tabata tin miedu di Juan, sabiendo ku e tabata un hòmber hustu i santu, e tabata proteg'é. I ki ora ku e tende Juan, e tabata keda tur konfundí, ma e tabata gusta skuch'é. Na duele ku el a mat'é promé, pero ya, el a primití, anto e tin ku kumpli. El a bisa e Herodías, Tur loke ke pidi mi e ta haña. Ta yu p'esei e mama di ki yu muhé bai pidi e kabes di Juan. Anto aki nan a mira ku Dios a deklará Juan di ta un hòmber hustu i santu. Si mir'é, dus tur hendenan vários hende den Skritura tabata hustu i santu. Revelashon 12, 17, I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentu di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. Ok. Dus, kiko kiko enemigu ta bai hasi? Ta bai hasi guera kontra esnan ku ta warda e mandamentu. E mandamentu ta hustu, santu i bon. Dus ta bai tin un guera, eh. Un atake, un persekushon. Pero e ta bisa den Revelashon 14, 12, Ata aki e perseveransia di e santunan, right, ku ta warda e mandamentu. Esei mesun grupo ku ta wòrdu persiguí pa kousa di e mandamentunan, e testimonio di Hesus, òf e fe den Hesus òf di Hesus, e ta bisa nan ta sigui perseverá. Ken ki nos tin ku hasi awe? Sigui perseverá. I nos ta pa terminá, nos por terminé akinan, kuminsá bèk otro siman akinan. E ta bisa ku e enemigu ta afirmá ku ta imposibel pa hende obedesé. e mandamentunan di Dios i den nan propio forsa. Ta bèrdat ku nos no por obedesé su mandamentunan, pero Kristu a bini den un forma di hende i su obedensia perfekto el a demostrá ku humildat i e divinidat kombiná por obedesé tur preseptonan di Dios. Si nos a deal kuné tambe, un tiki nos a papia di dje, dus awe loke nos a cover ta parse manera, wow, standaard ta muchu altu. Right? Ora nos para mira e djafó asina, no? Nos mira nos mes awoki, nos a bisa, ma kere ta un go fácil, no? A kere ta bautisá, kla, salbá. Pero awor mi ta komprendé ku tin ku traha riba e karakter aki tambe. Rumannan? Sigur, Ta mira sigur, ku e bèrdat. sí, sí. Esei ta e trabou mas duru, Ellen White ta bisa tambe, e bringa kontra di bo mes ei. Sí. Sí, sí, sí. No, no ta fácil, mira, pasobra bo ta gusta manera bo ta, no. Bo ta manera bo ta. Nan ta wera asina mi ta. Manera nos ta bisa, manera tin hende ta bisa tin be, asina mi ta, si bo gusta bo asuntu, ah, asina mi ta. Pero nos ta mira ku nos no por keda asina si. Ay, nos por ta asina pa un hende, pero e ta bira un mal testimonio, pero pa drenta shelu, e hende bai. Bo por ta bunita, kabei bunita drechá, Sapatu, nechi, son ku kamisa ku ta kombiná pero tòg bo no drenta shelu kuné. Right? No drenta pia bou mes pero ku un karakter transformá. Ah, ku bo tas di zeeman den special bo ta kana drenta shelu normal. Bo komo na modi bisa, eh. Dus nada no ta importante, loke ta importante ta e karakter. Esei so nos por hiba kuné. Manera nan ta bisa hopi be, e hende ta biba ku yen luho, pero ora bo muri bo no por bai ku nada. Wèl, e úniko kos bo ta bai kuné ta sin bo karakter. Bo komprendé? E hende ta laga mira hende laga dera nan mes den nan Rolls Royce. Den nan auto nechi, nan a bai auto den graf. So hende kier a muri bai ku su auto pero mi sa tur unda e ta bai korié el a bira karpachi den dje. Right? Ke bendi tur e kos ta kon banidat manera Salomon ta bis'é, korementu tras di bientu, pero e loke ta toka tur hende, el a bis'é ta teme Dios. i warda su mandamentunan. Men di e karakter transformá i obedesiendo Dios su lei ta bai prepará nos pa biba eternamente ku Dios. Bueno, sa si tin pregunta, observashon, remarke, loke nos a bin ta cover. Remarke riba e parti ku Steven di ora nan ta dera nan mes ku de Rolls Sí. Royce. Esei ta e mentira di kere ku bo ta bai shelu gelijk. Pasobra ta kere ku e ta bai den riba e kayanan di oro ku su ku su outo ora e subi shelu. Sí. Mi ta kere ku ta bai, juist. Asina mes e ta. Ah, ke men di lokual nos tin bringa p'e ta e ora ei e. Kon si bisa e ora ei e karakter transformá ei ku no ta fásil ei. Dios yuda Mata nos e den esei. ami den nos. Abrief? Mata e ami den nos. Yes, yes. Bringa kontra bo mes. Kote kote mas fufel en bèrdat ku tin amo. Pasobra pa souiso nos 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 keda ku Hesus, nos ta bisa no diabel nos no keda ku diabel, pero bo mes si ta bo mes, ke men di pa bo ninga bo mes bo no por bisa no esaki ta diabel, esaki ta bo mes. Bo por bisa ta Dios, no ta bo mes. Men ta un gana ku tin den bo ei ku Cristo ta bisa bo someté na mi. E enemigo ta bisa e ta tenta bo riba dje pa bo hasié. Oye, pero abo ta meimei ku bo deseo, anto bo tin ku bisa e e no na e deseo aki. No na piká, no na piká. Pero ya, una bes bo hasi un be, dos be, tres be, e ta bira mas fásil, despues e ta bira un, komo e hábito ta para bira un karakter. Ok, dus e akshon kada bes bo ripití un akshon e ta bira un hábito, e hábito ta forma bo karakter. Bo ta mir'é, eh? Dus bo tabata bisa, ai no, mi ta mi ta bebe awa mas pareu ku mi ta kome. Ah, ok, pasobra ta malu pa mi salú, kiko kiko. Ok, bo ta hasi un be, do be, tres be, bo a kustumá, el a bira un hábito ku bo ta bebe awa un ora despues di kome i e ta bira parti di bo karakter. Maske kuantu kanika di jus ku awa ku tur kos nan bo ta bo dilanti, maske kon set bo tin bo no ta bebe, esei lo bira bo karakter. Right? Bo ta kuminsá na un akshon ku tin ku ripití su mes. Bueno. Bèrdat mi ruman pasobra ami no ta pa papia bèrdat ami si mi mira un bolo di kashupete mi por keda bien rònt pero mi ta ya mi ta kue un pida chikitu for di dje. Sí, sí. Kuné bo fula un pida bai kuné. So e pida bo ta bolbe bin bèk so e pida ta dushi no. Dal un wap mas. Nos ta grabando ainda? Sí, nos ta grabando ainda. Oh, pasobra mi kier a konta algo kon mi ka Ah, kon. Paré? Sí. Ok.